Vladislav Greida , Flora esimese värava autor . No Vladislav ei olnud väga kole värav , mis sa mõtlesid seal ? See pole mõte , lihtsalt oli tsenderdus ja lihtsalt pall tuli sisse . Et ei olnud löök , oli tsenderdus ikkagi ? muidugi tsenderdus oli . Võta tänane mäng ka veel kokku Flora poole pealt . Mäng oli väga raske , sest Santos on väga tugev meeskond ja iga kord mängi siin täiesti raske . Selge , aitäh sulle , Vladislav , ja luban sind ka teiste juurde ära .